Aşkım bak düğüne de böyle gelirsen yemin ediyorum seni içeriye aldırmam. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım diye kapıda ağlarsın ha. Işık saçan yüce kadınım. Ben senin için hazırlandım böyle ama. Ya aşkım piyanist şantör gibi olmuşsun ya. Bu ne? Ali, düğünde de müzikleri sen mi yapsan acaba? Hem gelen misafirleri de karşılarsın. Hoş geldiniz, niz. Oo kimleri görüyorum, rum. Halit Bey de buradaymış, mış. Ah doktor ben sana dedim çok cafcaflı oldu de ya. Aşkım Ha, sana çok güzel sürprizler hazırladığım için o güzel gözlerini bağlaman lazım. aşkım hemen bağla. Çünkü gözlerim bu acıya daha fazla dayanamayacak ya. Kör olmak üzereyim. Bağla lütfen. Tamam dön aşkım dön. Ha. Bağlayalım. Gel aşkım. Karanlıklarımı aydınlat diye seni buralara kadar getirdim Nurbanu. Bak laflar çok güzel de ben icraattan şüpheliyim Ali. Geldiler hadi. Gel aşkım gel. Ali bak dikkat et bir de düşürme şimdi beni. Ya ben seni düşürür müyüm aşkım? Dur bakalım şöyle. Şimdi gözlerini açıyorum. Açmayalım aşkım, açmayalım. Bak seni böyle görünce yemin ediyorum tansiyonu fırlıyor ya. Açayım aşkım açayım. Aç tamam. Tada! Ali. İnanmıyorum. Ali. Bütün bunlar senin fikrin mi? Toprağımla Gonca yengemden ufak bir yardım aldım ama konsept bütünüyle bana ait aşkım. Hadi gel. Şuraya bak. Ha. İnanamıyorum. Ne? Aa. Şuraya bak. Takla yaptırdım. Aşkım. Aşkım. Sana inanmıyorum. Büyülendim resmen bak. Bu sefer oldu bu iş. Düğünümüz günlerce konuşulacak. Hatta gazetelere, dergilere kapak olacağız. Bu sefer yüreğimin götürdüğü yere gittim. Pıt pıt atan kalbim Nurbanu'nu mağaraya getir dedi. Onu aşkının dehlizlerinde sakla. Yüreğim senin için bir sığınak. Sen de o sığınağımı aydınlatan lambamsın. Lambam mıyım? Ali ne kadar aşık Nurbanu'ya. İşte insan aşık olunca öyle saçma sapan şeyler söyleyebiliyor. Sen benim güneşimsin, ayımsın. Ay aşkım tamam içim şişti tamam. İşte düğünümüz burada olacak aşkım. Bir ilke imza atacağız, birlikte tarihe geçeceğiz. Burada bizim sayemizde düğün turizmi başlayacak. Güzel Isparta'mıza yeni bir gelir kapısı kazandıracağız. Hadi aşk bari, şu düğünü hemen yapalım. Ali bayılıyorum. Ben de sana bayılıyorum aşkım. Bu kadar mı etkilendin kız? Betim benzin attı. Ali gerçekten. Anam. Toprak! Gonca! Gel yetiş. Nurbanu beni bırakma. Ne oldu? Ya bayıldı birden bilmiyorum ki. Tamam hastaneye götürelim. Hadi götürelim. Dur. Aldım ben. Yavaş. Beni bırakma Nurbanu. Aşkım bırakma beni.